Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat tutorial model konektor masker yang kedua, yaitu bentuk love. Bahan-bahan yang harus kalian siapkan yang paling utama yaitu benang poli. Saya menggunakan poli cherry ya. Kalau kalian boleh terserah apa aja, yang penting ada poli cherry, poli angel dan lain sebagainya. Mengapa saya menggunakan benang warna putih? Karena pada gambar ini ya, video ini semua warna sepertinya sudah lengkap, tinggal warna putih aja yang tidak ada ya. Kemudian hakpen ya, gunting, korek gas, jarum sulam karena belakangnya agak lebar, kemudian kancing boleh terserah variasi aja, untuk kalian pilih yang mana ya. Saya menggunakan merah dan hitam. Kemudian benang sulam kalau tidak ada juga tidak apa-apa, kita bisa tetap menggunakan benang poli cherry itu sendiri sebagai variasinya. Nih, ini saya menggunakan benang sulam. Ya, jadi berbentuk bunga. Kancingnya itu disulam atau dibuat seperti bunga. Mari kita mulai. Pertama-tama kita harus membuat tangkai ini ya dulu. Buat chains atau rantainya sebanyak 21 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Temukan, ambil pada rantai pertama atau chains, masukkan, buat 2 rantai ya. Kemudian buat DC atau pagar, nama biasanya saya gunakan, masukkan pada ring yang tadi kita jadikan 1. Lingkarnya. Sekarang kita akan mengerjakan logo yang pertama. Buat 2 rantai lagi ya. Kemudian masukkan DC-nya ke dalam lubang ini ya, lubang yang tadi pertama kita buat ya. 2 rantai. Setelah itu kita buat DC atau pagar sebanyak 5 yang setengah pagar ya. 1, 3, 4, tambah 1 lagi, 5. Ambil rantai 1, keluarkan 1. Ambil rantai 1, keluarkan 2. Yang 2 kalinya ada, yang keluarkan 2-nya ada 4 kali. 1, 2, 3, 4. Setelah 4, posisinya kita balik tusukannya. Ulangi juga 5 pagar atau
DC-nya setengah jadi. 1, 2, 3, 4, 5. Keluarkan satu, tarik satu, keluarkan satu, seterusnya keluarkan 2 sebanyak 4 kali. 1, 2, 3, 4. Nah, yang terakhir keluarkan semuanya. Jadi loop pertama. Untuk loop kedua sama juga posisinya, buat rantai atau CH 1, 2 sebanyak 2 kali ya. Kemudian buat pagar ya atau DC, masukkan ke lubang ini. Jadi lubang yang kedua. Buat rantai lagi 2 kali, kemudian buat 5 DC, setengah DC ya, yang tidak jadi DC-nya. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik, keluarkan 1. Seterusnya sampai 4 kali, keluarkan 2. 1, 2, 3, 4. Sampai 4 stop. Kemudian kita balik. Tusukannya kita balik. Langsung kita putar. Ya. Lanjut lagi sebanyak 5 DC atau setengah DC, salah, bukan full DC-nya. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik, keluarkan 1. Berikutnya sebanyak 4 kali, keluarkan 2. 1, 2, 3, 4. Sampai 4. Keluarkan 3-tiganya. Jadi 2. Dan untuk seterusnya tahapnya seperti itu. Buat rantai atau CH-nya 2, kemudian buat pagar dan seterusnya. Saya membuatnya sampai 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Semua yang saya buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, semuanya ada 7. Jadi tergantung kalian mau buatnya berapa, mau panjang atau pendek, terserah ya. Tahap terakhirnya yaitu membuat rantai sebelahnya, rantai ini atau chain sebanyak 20. Yang ini 21, tapi yang ini kita buat 20 ya, karena rantai di sini sudah ada untuk masukkannya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
19, 20 ya. Coba lihat 20 nih cara masukkannya. Ini sudah ada lubang 2, keluarkan dua-duanya. Matikan. Ini ada kelebihannya, jangan dipotong langsung atau dibakar, kita selipkan terlebih dahulu ya, biar kelihatan rapi. Nih, masukkan ke sini, kemudian masukkan ke sini, kemudian masukkan ke sini. Jangan langsung dimatikan, kita selipkan aja. Lihat ini cantik, tinggal kita bakar. Potong dulu sedikit, baru dibakar. Satunya lagi. Ini kita selipkan juga. Selipkan supaya kelihatan cantik. Jangan langsung dipotong karena terkadang tidak seimbang. Baru potong, baru kita bakar. Nah, kan kelihatan rapi kan? Tahap selanjutnya kita akan memasang kancing. Saya pasang kancingnya warna merah aja ya, supaya kelihatan mencolok sekali. Menggunakan jarum sulam dan benang sulam. Kombinasi warnanya terserah kalian ya. Saya menggunakan warna kuning aja karena kancingnya sudah berwarna merah. Sebenarnya kepinginnya warna merah, cuman supaya ada kelihatan jelas ya warna daun dan bunganya, jadi saya menggunakan warna kuning. Sudah jadi. Sampai jumpa episode model ketiga berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, and komennya ya. Dadah, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.